Ахәаахәҭратә ҩны «Премиум» аҿы иаатыз асупермаркет аҟны аахәаҩцәа ирыдгалоуп хкы-хкыла еиуеиԥшым аалыҵқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳәаанырцәынтәи иааго реиԥш аҭыԥантәи аҭыжьыҩцәа раалыҵқәагьы. Асупермаркет «Премиум» аиҳабы Мадина Длеиԥҳа лажәақәа рыла, ари асоциалтә ҟазшьа змоу проектуп. Рыхәқәа акырӡа илаҟәуп егьырҭ ахәаахәҭратә ҩнқәа рҿы аасҭа. Аалыҵқәа рхаҭабзиара акәзар, даара иҳаракуп. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь аҟны иааҳартуа ахәаахәҭратә центр ари «Премиум» иаԥшьнагаз ԥышәаратә проектуп. Иара хаз-хазы ахәаахәҭраҿы ихырхарҭа ҿыцуп, иманшәалоуп. Иазгәасҭар сҭахуп ари апроект асоциалтә ҵакы шамоу, избанзар, аахәаҩцәа ирыдаҳгало атауарқәа даара рхаҭабзиара ҳаракуп, рыхәқәагь бзиоуп. Ахәаахәҭратә еилазаара «Премиум» адиректор хада Асҭамыр Гагәлиа иажәақәа рыла, Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа, раионқәа рҿгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа реиҿкаара ргәы иҭоуп раԥхьаҟагьы. Это первый проект, в принципе, хотя это первый, вернее, объект нашего проекта. В Гудаутском районе мы рассматривали, то есть, открытие трёх торговых объектов. Это один из самых небольших объектов. На наш взгляд, в Гудаутском районе такого формата объектов нету, и мы, на свой взгляд, именно в плане бизнеса рассматривали, что в Гудауте должен быть такой формат объекта. В основе лежит это, конечно, супермаркет, то есть магазин самообслуживания, продуктовый магазин самообслуживания. Это первый этаж занимает. Есть определённые площадя, которые под кафе, то есть мы сделали ещё фастфуд. Такого пользования не только в Гудауте, в принципе, его и в Абхазии нету. И мы как бы гордимся этим, потому что мы будем развивать это бизнес-направление как сетевое направление. Фишка нашего торгового центра, мы надеемся, что он станет, это качество, это цена и это обслуживание. Гәдоуҭатәи араионтә еизара ахантәаҩы Роман Базба иҳәеит, ари асупермаркет аҿы Гәдоуҭа ақалақь ауааԥсыра рхәаахәҭра арманшәаларазы аҭагылазаашьақәа зегьы шаԥҵоу. Ақалақьгьы арԥшӡоит, ауаа рзгьы дас иаҳа ибаншәалоуп, иаархәо афатәқәа, ихәахәҭоу ахолодильник иҭазар, иԥшӡаӡа иҟазар. Нас аконкуренциа уҳәозаргьы, нас амагазинқәа акык-ҩбак хҭырҭхьеит, ҿыц иаахтызгьы еицлабны еиӷьу ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳауаажәлар. Иара ахәқәа рзоума, иара иаархәо, иара качество уҳәозар, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәаахәҭратә еилазаара «Премиум» аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы 2006 шықәса раахыс иҟоуп. Иԥхьаӡоуп зегь раасҭа Аԥсны абиуџьет хазырҭәаауа ауанаплакқәа ируакны. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаатыз ахәаахәҭратә ҩны иамоуп ҩ-еихагылак. Актәи аихагылаҿы асупермаркет аартуп, аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп акаҳуажәырҭа. Уи иаҭаауа аҭаацәеи урҭ рхәыҷқәеи ирыдгалахоит еиуеиԥшым аха-махақәа. Иара убас ахыбраҿы иҟоуп ауадақәа қьырала адәқьанқәа аазыртырц зҭаху рзы. Амагазин «Премиум» аартуп абри аҭыӡҭыԥ ала, Гәдоуҭа ақалақь, Ӡиӡариа имҩаду, 34. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.